Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 2, karian 41 khou rui 51. Kumna Jisu puipu tei tingkum pum kan pat pui ngai khou Jerusalem thangc tat tan kan bam khwan e. Kamei tingkum 12 tang pwkhou kariak theilayna, Jisu kapui kapu le mi ngai khang tei Jerusalem khou ngang the. Ngai duaina kapui kapu tei kai handat pwkhou, alau Jisu tei Jerusalem khou bam du the, tiki hei tei kanei thay mak khe. Kamei lev tat bam khwan de twna ningna kanei zaeng nei khat chaengkamv tei guang the. Kumna kakai rengluaimei khatni zauthai zauhowmei pang khou kata phu the. Tiki phu tow lou mak khena kata phu khang kanei Jerusalem thangc han guang dat the. Khoutei kamei ravkai khou dinhpouc nunc pang khou dungcna, kaniw lat nkingna khatni kaniw khou lat thanna bammei ta zaeng nei thumh tang kanei ariu the. Kalat tei chuloumei guay rui katuang tak khatni karamdaw khou tei ngak the. Kanei rui kata how pwkhou ngak the, kumna kapui rui, Abungc le, nang anei ta mi kumna sw bammei hei tabui tuang cho? Nang pu anei thu lungcgayna nang ta phu ta bam tu the, twna kakhou sa the. Khoutei Jisu rui kapui kanei khou sa the, Tabui swna nangnei ata phu bam tu cho? Ai Apu kai khou bam nimei thau e twmei nangnei thay mak nga cho? Khoutei kamei rui sa bammei kaba tei kanei thay mak khwan the. Khoutei Jisu kanei thei Nazareth thangc lay kei dat the, kumna kanei lat piuna lungc bam kan the. Kapui tei mi guay hei kalung khou rilouna bam khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, nangniw ta ai ruina neihla liangmei tuang Feast Immaculate Heart of Mary, Apui Mary tuang kalungthu, nthan kanmei tuang lungthu tuang ngai twna nangniw ta saengthuan riulou e. Mi tuang feast hei Sacred Heart tuang feast, Sacred Heart of Jesus tuang feast hei luai pi thuan thau gaeng hei ngai e. Jisu ruina heikumna Sister Lucia khou, Fatima khou kumna salou khwan e. Katuang dawman khou tei kumna kadihlou kan e. Atuang phuamling ruina Mary tuang nthan kanmei lungc kalungthu tei hei Sacred Heart lungthu, atuang lungthu daeng khou louna, diangna nangniw guay chakhwang swna bammei ta kahaw e twna salou tipi theilayna, aniu Catholicmei tuang church ruina Immaculate Heart le Sacred Heart of Jesus kanei ta hei aniu guay ruina chakhwang sampouh swna nziandiangna aniu guay machun bam tuang e. Nthanmei nunc khou Poubauhmei Jisu Khrista na lialoumei ti e. Kum tina Sister Lucia ruina meic guayna khou mei tuang tei ndauhlouna taw hei aniu guay tuang Catholic Church khou chakhwang sampouh sw bammei hei ni the. Catechism of the Catholic Church, CCC 964 khou tei aniu guay ruina pa tow e samei thu, Mary tuang kathow karik phuamling khou nai bammei hei khat sini mpaan da ngam bammei tuang ramgay Kanac Mpouh Jisu Khrista khou ruina luang kaimei tuang akhatni patmei ramzian ramgay kaguay tei Mary le kanei tan cham kan tan bammei mpaan da ngam mak khe. Mary ruina phuamling khang taanv bammei, Kanac ruina phuamling khang taanv bammei hei khat sini duna bam mak ge tiki nana bammei twna salou e. Kapui le Kanac Mpouh ruina maansei nunc khang ring kandiu khang, ring bam laa tow kandiu khang na taanv bammei hei Jisu ta baanchara kapumc ti rilou rap khou ruina kamei theihmei ngana Apui Mary ruina changkuamlouna maansei nunc ta ring kandiu khang twmei tuang khou kamei ruina lungh ruina talou e twna Catechism of the Catholic Church 1172 ni kumna hylouna nai e. Kum 1942 khou hei Second World War ruina kandih khou hei suri charynmei tuang pat bammei ganv khou hei, aniu guay tuang nthanmei Pope Pius the 12 kamei phungc bammei ganv khou, mbaanv kandih kaguay tei hei Apui Mary, Immaculate Heart of Mary khou kamei rui katlou kan e. Chuzaenghmei nai khang twna kamei ruina huayneylou kan e. Asei tuang gaychamv khou, khamhliangmei tuang ryan khou tei aniu pamei ganv khou hei, kapui Mary, Jisu pui tei mi guay hei kalung khou rilouna bam khwan e twna aniu guay pa tow e. Mary hei Ravguangc lat kalung khou ri chuimei pui the. Immaculate Heart of Mary, nthanmei lungthu pui Mary tuang khumngai, kanimei tuang tingmik ngaekmei khou rui tabui tuang nchamlou bo. Aniu khou pat bammei kaguay hei, panty khou nai bammei, pat bammei thuiduak kaguay hei aniu thay tang ngam mak ge. Ryanra ryanriumei, tingchatmei, kapmei, mikdui kaimei, azuh nai e, mi guay thay tang ngam mak ge. Jisu ta Bumaengh Nthanmei rui kapumc tirilou rap twmei ganv khou ruina, Mary hei kakhang ryanramei kaganv kahow the. Maansei guay rui ninglalou the. Kaganv makna kapumc rit the twmei tuang lam khou ai khum mak ge thei, kamei ruina puan tanglou khou sini Egypt thangc pak tat the, swluai khou ruina kummei thei, meic ganv khou tei Egypt thangc ruina Nazareth khou namei ganv khou kaganv twna Joseph khang kadahloumei tei ni kumna kapanty ta kan the. Mi ganv khou Jisu Khrista daic thauna katuang ministry kahowmei ganv khou maansei guay rui kalak thau the, zauczih thau the. Kumna kana tei tei kamik khou, kahu khou swluai ta kan the. Kummei tuang charynmei tuang ryanra hei muhzwng Simeon ruina dindauhlou kanmei tei, baengsaeng rui nang lung khou ruat puni twmei tei guang tang the. Mary hei ryanramei azuh laa tow kan e. Kalungthu nthanmei lung khou hei ryanramei ruina, zaengsimei ruina, sumei nuhmei ruina kakhou padikmei tei nai khwan e. Heikum tibi zaeng khou ruina kakhang Ravguangc rui ramh gay tuang ni tiilou dat re. Ramh kaguay hei kamei rui salou bam kumna, nang rui ningmei sw kandiu na Ravguangc khou dawlou ra, dawlou ra e. Pat bammei kaguay hei nang khou rui guang tuang de, nang rui ningmei sw kandiu. Ryanramei tingchamhmei guang sini Ravguangc khou katlou ngam ti thei, Ravguangc ning ni the twna katlou thei, ni khou neihla zaeng gaymei khatni khaeng thaymei phungc ngam e twmei hei Apui Mary tuang panty khou ruina aniu khang nchamlou e. Sei tuang Apui Mary tuang panty khou ruina aniu khang katiuloumei akhat ruina, aniu panty khou hei ramh kaguayna dian ta ngam ni tu ramh mak ge. Ramh gay tuang pat bammei ni khatni katuakmei bammei ni dian ta ngam ni tu ramh mak ge. Tiki aniu guay ruina Ravguangc zanc khou neihla zaeng gaymei, sumei, nawmei, kapmei kaguay hei laalou lana Apui Mary baanv khou katlou ti thei, aniu khang neihla zaeng gaymei, duan gaymei gaymei ni phang puni e. Tabui cho tiki Mary ruina lungc bammei ganv khou, mbaanv khou bammei ganv khou, kamei ruina meic guay tei thay howlou ngam the. Kakhou lung kabiumei guay ta Ravguangc khou nang rui ningmei sw kandiu, nang khou katlou the. Ramh kaguay Ravguangc rui kadatlou puni de, gaeklou bam de, lwmbi zaeng khou ruina, heikum tina sangaymei pui twna, nthanmeipui Mary, ntumei pang khou sangaymei twmei hei ryanrana lungclou khwan sini, kapanty khou Ravguangc ruina nduangloumei tei laatow pui ganv khou, charynmei tuang zauzian kamei hei phungc kan tuang the. Sei hei thingza tuang tingmik khou, Apui Mary ta sakhwang swmei tingmik khou, kamei ruina aniu khang zauzian gaymei huayneylou dat pu diu. Pum gay zei gaymei, diu gay mang gaymei, gaeklou zayloumei, aniu katuak katinmei kaganv, coronavirus ganv khou hei simei, azuh ariumei ganv khou hei, Pui Mary rui ni aniu tuang ram ryanra thaylou lana, kamei rui kalum khalouna, aniu khang pumtan tiilou pu diu. Zaeng gay neihlamei tiilou khang huayneylou pu diu. Aniu ni Ravguangc lat aniu lung khou rilou ngammei sw kan diu. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.